last number ti saman pore kake iko o je fourth number obo phai jao nai bujikha obo taisa phirogoi phai jao nai obo naman pore obo da ke phai di norong ang obo tak mani phunugano tak mani kake iko ang rohoka ke thasing ta ang oksa jai ge diba paisa oksa kan ke to bai bar oksa nanglia obo ni bagai ang oksa ke ikom ti tak di direct no khutung bo surjai ge last to khutung surdi iko ke ani bwthai surman dijen to norong nugui tongkhana kamu tabu basta kono dong nuk nang ke ek number no tikhulai di tabu kang ke oksawi khiklai di oksawi kang ke je bwthai tang no oksawi tikhulai di tabu ka ke khutung sudi ba obong ko oksamani khutung suri di ke tabu nga ka on next number iko norong no ase khutung surma to funo bi me phana norong no yemo hake bujugi shawana nai nai dino ro video lo umtike okay Hoca. Iko abo tabu paisa te takita mo sorok ni no takte oksana nanglia direct sorok ni bai takdi o wasa hanke tamo sorok ni mane o sindik dajan ka sorok ni duita bwthai ni tikhulai kaino kaisa ni sorok ni tikhulai di duita bwthai ni tikhulai kaino kaisa sorok ni tikhulai di I am tikhe mamon dokhono khaidi kono rong nuk mangkhana paisa tabu hunkai next bwthai tikhulai jak no takna ni hingka te bar oksana nangya oboni bagai iko te oksana nanglia haike no tak sidi omong norok jefru bwthai tikhulai ni norok apru simi oksadi ta bar kahamke buji na di norok ani bwthai baksa norok ketal ani ko blog norok ketal video nai tongka please ani bwthai norok mane saimani nai di ang nong no link bo dai wane norok ara tolawo thange description box o thange link o thange habi nai di ani kabang ma video ri gnai bwthai saimani tongo norok kahamke buji ui sadi tai norok bujiya kanke bo norok ano comment khai sadi